tadi udah dibilang Pika, jangan makan, pesta mulu. Pika tuh harus berempati. Tuh lihat tuh dia tuh, lagi sakit. Ayo turun sekarang, turun dari kanan sekarang, turun buruan, buruan turun. Bandel banget, pesta mulu lo, nggak berperikucingan lo. Nggak berperikucingan sekali, orang ada yang lagi sakit juga. Kan nemenin adeknya pesta makan dia. Oke Vicky.